Ti'n neud hynna. Gen ni 3 athro gwahanol yn y pwnc, sef Miss Susan Hughes, Mr Dylan Ellis a Mr Iwan Jones. Efo Miss Hughes, da ni'n neud gwaith sgwennu a'r gwaith arholiad. Efo Mr Ellis, da ni'n neud afiechydon, PowerPoint sy'n dysgu am afiechydon ag y gwaith ymarferol. A wedyn efo Mr Jones, da ni'n neud y gwaith cwrs i gyd, a mae'r rhan fwyaf o'r cwrs yn waith cwrs. Blwyddyn nesaf dwi'n gobeithio mynd i wneud occupational therapy yn brifysgol, a mae Gwyddoniaeth Meddygol wedi dysgu fi sut i wneud arsylwadau sylfaenol efo y gwaith ymarferol sy'n gobeithio mynd i helpu fi blwyddyn nesaf. Systemau'r corff. Da ni hefyd wedi gwneud gwaith ymarferol yn blwyddyn 12. Da ni wedi cymryd pwysau gwaed, gwneud peak flow test ac cymryd lefel ocsigen. Da ni hefyd wedi dysgu sut i ddadansoddi canlyniadau a cymharu canlyniadau. Dwi'n meddwl bod hynny'n mynd i helpu fi yn y dyfodol. Dwi'n gobeithio astudio nyrsio plant yn brifysgol. Felly dwi'n meddwl wneith o helpu bod fi wedi dysgu am sut i drin claf mewn ysbyty. Diolch.